You laughed and laughed and laughed. By Gabriel Okra. Gabriel Jebaba Okra, born 24 April 1921, is a Nigerian poet and novelist who was born in Bomondi in state, Nigeria. In 1979, he was awarded the Commonwealth Poetry Prize. Gabriel Jebaba Okara, जन्म 24 अप्रैल 1921, एक नाइजीरियाई कवि और उपन्यासकार जो राज्य नाइजीरिया में बोमोंदी में पैदा हुआ था। 1979 में उन्हें राष्ट्रमंडल कविता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। You Laughed and Laughed is a poem by Nigerian writer Gabriel Okra, one of the most popular in his oeuvre. Okra's poem is more relaxed than these, however, more ironic, less tortured. In some ways, of course, it is less urgent, less strident, less involved. The poem looks appropriately straightforward, proud without arrogance, hurting without showing it, and blunt without rudeness. ओकारा की कविता इनकी तुलना में अधिक आराम से है, हालांकि अधिक विडंबना, कम अत्याचार किया गया है। कुछ मायनों में यह कम जरूरी है, कम कठोर, कम शामिल है। कविता उचित रूप से सीधा दिखती है, अहंकार के बिना गर्व, इसे दिखाए बिना चोट पहुंचाए, और अशिष्टता के बिना कुंद। Let's look at the poem. You laughed and laughed and laughed. By Gabriel Okra. In your ears my song. Is motor car misfiring? Stopping with a choking cough. And you laughed and laughed and laughed. In your eyes my auntie. Natal walk wasn't human, passing. Your omnivorous understanding. And you laughed and laughed and laughed. You laughed at my song. You laughed at my walk. Then I danced my magic dance. To the rhythm of talking drums pleading. But you shut your eyes. And laughed and laughed and laughed. And then I opened my mystic. Inside wide like the sky. Instead you entered your car and laughed and laughed and laughed. You laughed at my dance. You laughed at my inside. You laughed and laughed and laughed. But your laughter was ice block. Laughter and it froze your inside froze. Your voice froze your ears. Froze your eyes and froze your tongue. And now it's my turn to laugh. But my laughter is not ice block laughter. For I know not cars, no not ice blocks. My laughter is the fire of the eye of the sky, the fire of the earth, the fire of the air, the fire of the seas and the rivers, fishes, animals, trees. And it thawed your inside, thawed your voice, thawed your ears, thawed your eyes and thawed your tongue. So a meek wonder held your shadow and you whispered, why so? And I answered, because my fathers and I are owned by the living warmth of the earth. Through our naked feet. Apostrophe. Synopsis. Gabriel Okra's poem consists of 2 stanzas and describes the interplay of different interpretations of the same sounds, sights, and dances. The interaction that takes place within the poem is commonly thought to be between a white colonialist and an African native. The poem follows a trope in African literature of the white man laughed, which embodies the notion of dismay and cynical derision of the beliefs, practices, and norms of an African. Gabriel Okara की कविता में 10 स्टैंजर्स होते हैं और एक ही ध्वनियों, स्थलों और नृत्य की विभिन्न व्याख्याओं के परस्पर क्रिया का वर्णन करते हैं। कविता के भीतर होने वाली बातचीत को आमतौर पर एक सफेद उपनिवेशवादी और अफ्रीकी मूल के बीच माना जाता है। कविता द व्हाइट मैन हंसे के अफ्रीकी साहित्य में एक ट्रॉप का अनुसरण करती है, जो एक अफ्रीकी की मान्यताओं, प्रथाओं और मानदंडों की निराशा और सनकी उपहास की धारणा का प्रतीक है। However, Okra's poem can be seen to transcend the acceptance of the derision of the white man and present a wiser African intellectual
The poem concludes with the African man teaching the white man of his ignorance and helping him realize that the native beliefs of the African are not primitive nor removed from intellectual thought. हालांकि ओकारा की कविता को व्हाइट मैन के उपहास की स्वीकृति को पार करने और एक बुद्धिमान अफ्रीकी बौद्धिक पेश करने के लिए देखा जा सकता है। कविता अफ्रीकी व्यक्ति के साथ अपनी अज्ञानता के व्हाइट मैन को पढ़ाने और उसे यह महसूस करने में मदद करती है कि अफ्रीकी की मूल मान्यताओं आदिम नहीं हैं और न ही बौद्धिक विचार से हटा दी गई हैं। As summarized by Pushpa Naidu Parekh, in You Laughed and Laughed and Laughed. The colonizers' mockery and contemptuous disparagement of indigenous African culture and worldview are confronted and ultimately silenced by the warmth of the natives' fire laughter. पुष्पा नायडू पारेख द्वारा संक्षेप में, आप हंसे और हंसे और हंसे। उपनिवेशकर्ता का मजाक और स्वदेशी अफ्रीकी संस्कृति और विश्वदृष्टि के तिरस्कारपूर्ण अपमान का सामना किया जाता है और अंततः देशी की आग हंसी की गर्मी से चुप हो जाता है। End of the poem and summary. Thank you.